trop contente. Putain, elle est forte cette bière, je vois double. Qu'est-ce qui se passe? J'étais faire du sport. Ne crie pas. Je me suis mise au vert. Ah ben ça c'est fort, ça se mettre au vert à Dubaï. Hein, non, chaton, il n'y a pas de vert à Dubaï. Et juste là, un petit géranium. Voilà, il y a une plante. Ah, moi je me mets au vert là. Non mais dire je me mets au vert à Dubaï, c'est comme dire allez, je pars au sport d'hiver en Guadeloupe. Et... J'ai mangé light. Pourquoi faire? Le gras, c'est la vie. Bien vrai ça. Un esprit sain dans un corps mou. Vous avez pu le voir en tournage, mes cheveux ils ont énormément poussé. Oh ça y est, je ne vois plus double. C'est le gras ça. Par contre, non, j'avais pas vu pour tes cheveux. Enfin, ils ont poussé énormément tout court. Hein, c'est chouette. Si vous voulez vous faire pousser les cheveux... Oh bah non, pas du tout. Tu sais, en Belgique, ça fait des mois que les coiffeurs sont fermés. Donc moi, j'ai pris les Love Gommies. Ouais, mais c'est ça que j'essayais de te dire. Ici, les coiffeurs sont fermés depuis tellement longtemps. Bon, sur moi, ça se voit pas parce que j'ai triché, j'y ai été clandestinement. Mais je ressemblais à ça. Oui, on aurait dit Dragon Ball Z de chez Macro. Le Super Saiyan soupe aux choux. Et en fait, c'est en bonbons. Des bonbons, ok, dis-moi tout. Il faut prendre 2 bonbons par jour. Donc... 2 bonbons par jour, je note. Donc vous en prenez 2 tous les jours et... Viens, t'as qu'à m'appuyer à manger avec la bouche fermée, toi. Personne à côté d'un camion de poubelle qui travaille, moi, ici. Non, fais pas attention, il est tendu comme une crampe, mais bon, faut le comprendre, les bars sont fermés depuis longtemps. Donc tu disais, on prend les bonbons et qu'est-ce qui se passe? On fait pousser les cheveux. On prend les bonbons, et on a les cheveux qui poussent. Génial. Et je vous montre comment l'appliquer. Hein? Comment l'appliquer? Toi, tu as une autre technique pour avaler les bonbons? Je demande. Je vais faire une sieste, moi. Allez, bonne pandémie.